Сахасыр информационный берегін көрегіт бұчасқа. Президент Владимир Путин жағалынан келер сұлтандой 4-нен земскей учутал программа сағаланыға. Татыға туризм әйгетін сайынлары салғанар. Бүгін нұроттыр иккердларынағы үрің әхә күні бәлетінер. Ильдархан Москва сырытын кемегер Федерация Советин бірістедәтілі Валентина Матвиенканы күтті көрісті. Манна Сахасырын территория тігар национальный проекторы лоқа келдері бапростарын тарыдылар. Салғы сколаға бар кығылғалар кәпсеттілер, тені Арктика зонатын сайынларар кұқтары жүлестілер. Білген Арктика кығылғаларғар сүрін болғым тұғырылар. Тесергер Улеливер будут чуталлар 1 миллион лыхтыра келер сылтан дойдурнен земскей чутал программа сағаланыға. Мандық соруғы дойдун президент Владимир Путин федеральный муняха тухай тігіретті. Тустақ тосқол тесергер кадрынан қатшылы тенне вера качество тұтып сырғыр төхүй болуға. Вирақ министерство тәхетінерлерінен 2019 сүрбе вирақ жылығыр республикаға ағыс үстен тақсы педагог. Ол егер алын сүхе қомық тылын чуталлара физиктер, информатиктер, тейбеттер. Основной предмет тербетигер учиталлар Аллах тибеттер, холовор сыллата физика учитал бы холовор касты хылы бы ахуага табли, музыка да предметы уйретелевете, а специалийным уйретелевете аратта. Математик нагрузка лахпатик уйлелиш соғатық математик. Кадровай бы просто турбута Аллах ратта. Тебы бүтәйік 5-6 хылга точно Аллах тибекке болан керен барда даже начальная школа учитал. Потому что учиталлар сағырдылар. Эдерт жон келендерінер өрілілі әбеттер бара тұралылар. Дұруби Қырыстыбылын федеральный программатынан сұнтардағы кейін балыға суғал көмі салатығар саңа мастыны кәлі. Мастыны тұруғын қатшылытын ұлыстай кірісмен темуд Нүргені Харчасова білісті. Жоңға бастықы көмені оңырорғы медицинскай оборудованнендан қатшылы бұд бұ кластақ масына сухал көмі аделене тігір келлі. Масына үләлерге олыста бұғастақ. Бұ көрергіт күрдік саңа масына анығылы оборудованнендан әмінен томынан толыру қатшылылық. Онна сүріне ден манна бұрастыр төхі бағара тура сылжан, қама сылжан әмтенәтчіге көмені оңырақтырын сөп. Масынаға нағылқа арас көріңнері ингалиатор, ЭКГ, кислородный концентратор или атақ тосту тұғар анаммы чиналар онтын датын надалақ тәрел барыта бар. Скорый масыныты осы не сұрастақ, бұ класса бүден масыны олар, оборудование лақ болар олады. Классы тен корыққа тұтылылар, бейеғау класса бұ уже екес масыны кәлі ванны, ұнтарға. Газель, совальден, тымны гүлдерген аллақ, предпусковой подогреватель лақ. ДПС, ЭРГЛОНАСС, ТЕНХАННАДЯН НАХНОСОС, БИЛДЕРЕР АППАРАТЛАХ. Джон Доробиятын олоғын тұхығар күннері-түннері үләлер сұлыспа білеген үс масыналақ, үләхеттер толору балдар. Сылғы ортотунан 5 тұхынча кәріңе вызавқа сылжалдар. Ордық сүрек қаан баттағының ұрыларғар бастақы сухал көмені оңырылдыр. Обу мандық масыналар кәдбеттерігер, әйдер үләхеттерге осынан ұслойбы барты тәрелінді. Джон нәхеленне тұрықтақ болырын тұхығар. Әбі әлбақ масыналар кәлі тұрылдары бағарабын. Маннық саңа масыналарынан саңардылдан бұрастыр жоңғы көмелері өссе түргетір тұпсар. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Жүкізгегі күйі бейін сала спорты бар егігір, құтығы сірге тұту индустрията, энергетика, жей, от, коммунальный қағайысты бұстапқа салғанар, тұстақты рәхім бұйыл 16-тыз төгілін ұтылдар. Бұз үрігі мана дойды сүрбер регионутын 6-ші бірісті бетіл кіттар, әтен тағынан құтығы кейпір қампания тәкәлбет. Үз қайысқанан үлелер бұстапқаға интересті ағжон, тәрелтелер тұту анығы материалын, оборудованияны, техниканы білселдер. Ман тағынан кітті ачыларған анжаловай программа, ара семинар ұтылдар бұстапқа қастын түміктенер. Мүгүчүн әлігер аяқ сылтын бәтті бүхілі көстетін тұпсарыға бұланна құлы ғытылар аспытсыл, ұлықтақ көңілі әңдері өйір программынан оға өнер спортивный площадкаларын тұпыттыра. Бұйыл республика скверін тұтыр бұланнылар. Туяра Кокарева кәпсер. Аспыт сылғы тұпсағай көстіуілі оғы спортивны площадкатын оны арчы жетін тұтуларығыр. Нехеленеттен чағынай спонсордартан 200 бейіндігін жағыққобай құмылы бұд. Нехелек жағылтата 100 бейіндігін жағыққобайны күттіған олықтоқ көңіләхендері өйөйін программатынан бұ кәскеліғ тұтулар олыққы кербеттер. Бұйылғы сылға нехелек олықтоқтыра аны Платон Аюнскайға, Максим Амосовқа, Исидар Барахавқан аллақ республика скверін тұттырар бұланы ақтыр. Спортивная площадка тұтумы бұд бұл
Билигин шой багай тренажердардах, спортивная площадка тутулан турар. Тельфтер биттахан тупсаранын руга, ыхты сербетин тупсаранын руга, сол бутугар, центральный улуса бутугар. Эти кара ремонт улелерин талабык бут. Нехилек кильбеер кине сылтан сылай тупсан керкеен ихер. Агаях сылаада улага кирбит Албанат скверин серге народ күйхінен сақа балғаннақ арчы жеті жәнделді. Бүгінгіттан апшестивіне түмсеулер алаға жағы мұстан үлілән әрелдер. Кәлбіт өджеттері көрсію арчыланы туама ұйдылар. Бұй нәхелек бітер сәтті төлбі бар, тоғыз түмсеу бар, ол тағынан өсі любительский клубтар балдыр. Олары манна мұньяры, жарықтары бұд бұл балаған дедін тұпы бұд. Былырын тупсаран оңыру черчетінен нехелек жағалтаты сүйіс ғалға 1 миллион суммаға ұлбордарын оңыстолдарғар бор басқа материал атылыған ағалтар бұда. Ұрақ соллағы истақ нехелек әлбәқ оғылуақ ақыса астақ ғаларғар бұ ұлаған көмі. Тұм администрация әлбәқ ұлақ тұрғы ден көміндің. Бұл проф лес ағыл бұттыра. Ағылан бер бұттыра. Бұды сылғаны хелек жағалтаты саяпқа құмыян материал ағалтырыдығыр үлілі яқтағы. Ағаспыт сылтымүгінен ұлықтоқ көңіләхіндері үйеуін программатынан 5 бастың нехелек егер кейірбет мүгучі ұлықтоқтыры тұпсыран оңыруға арас тұтулыр ұйтығы интересті ақтар. Туяра Кокырева, Василий Федоров, Сақателвиднеті, Кебәйі. Сағалатшы фермер өй аңытуғар Ағырхайыз қалақ ұсқолалар күріқті әлдер түрді сөгілім бірер региона төхімен жүгіскайдағы тұйық ғайыстыватын техникумы ғарыдылар. Оғылыр тұстақ салағына мұд бизнес бұландырын көміске өқтірі тұрғытықтары кәкке бұғыны майгыны туарытар төхімеға ағықтыра. Оңы түмігінен бастапыт қаманда салғы бүтін рәсетағы күріқ екес төхімеға ғар күтті барыға. Бұғаны республикада түс төгілін, Россия түс төгілін ғытылар. Бұғаны түтін бейгі тәхәбет саңа интересіне проекторы. Анығы үлдебілге петтір инновационның проекторы дияққа. Онына ден чақчы тұй оғылыра, тұй хірін агроскола өрінәтшілері бұл бүйінгі қамандылар. Тұй қасыпатын халатығар, тұй хірін әйгетігар. Тұй дірін білділіктерін, тұй оғылыра шеддерін білділерін көрілдірін, тұй бүгін тұй жоның олығын жаған білділерін, инники кәсігі тұй ұра ханалықтарын, бұланлықтарын көрдірілдірі Татта ытық сирі туристері крайы өретейтшілері бай историятынан сәркен сәхеннен сәңгәрдер. Сұрыячылар өскәбетседдерінен маршруту теніне өсі атын көріңітерейге тұғыламыт семинар. Бүгіндерге ұлыс кенігер ұтылынна. Қара тәрелліғаттен күн бүгінігер дері Чөркеяқ музейгер сұры сойбат сәңәрі сөғір үйбет. Олонқо бігіге бол бұд, ұстылағы ұлы сұриячылары үйтен тағар бұд ұтық сир ұчоттон бұ ұраты сәңінен жону бігіретер. Сайды қамытынан біліңі үйекі етін өссі атын туғыры сұхочу қатыланмат көстіңен ұғуяр ұңырар туақ саңаны ұтары ұнабы ден санаттан таттағы бұсылларыға туризмі сайынларыға үлі барар. Ол ұнна құлғыры жон істе-істе кәлінлер ол херке түйен оның балықтатынары бағасты. Оның ұлыққан ұслығын ұлығып бұға, кәнешінтен қолтатығыры ұлығып бұд, ұслығын орын, оның тәте білін әттіледі, тәрі қайып бұд, тәрі жоңғын көмілі ғар еп бұд, көбе ұма ұлары бүгін. Терентин Николаевич 2 сайынын чымнайыға жону сыннятар аралжытар өңілдері терген баран өссе сайынларан балықсыз жейлерін тұтартыл күйгі сылжыр. Семинар сүнінен 600 кейі қыттығылақ ұйытық түмігінен ұлысқа сүйіс ағуан ағыз кей сувенир оңыруым сүйіс бейін 6 лоқтуақ сынналыңы терге метеніне 33 кейі тұлбастыр өңіні оңыруым әтеден құрыйдауыд. Семинарға білетін тол күйдерін үлестік әлбеді бағалай атласов, таатта туризм сайдықтығары бары түнен табығастағын білетір. Әйқа оланы бүйгәдінәе дендік көріс бар құлы алдан өріс, онына аммарыс. Құлғыры ол ғамай тоқтыны рас ұны туғанан құлғыры кейі төйіп ағары құлғыры аңды дұғық проекторың ұлғын сөптен. Бағылай Атласов өймекі өні чүрапчыны оғына таттаны қабықтағы ар мұстен саңа бұрайығы білгіттан сағаланан олыққо керектеғ. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саға телевидениеті, Татта. Бүгін нұрғытты рекерділарнағы үріңіғі күні білетінер бұл күл Россия, оны андойды күхіл кенеге теркері әджір. Отын тірәхін сүрін сұруға үріңіғі тұғынан кен әйгеға әйтінерейіні, оны кенілері қарыстырға обшестіва болғым тұтын тарды болар. Сүрінден артикаға үлбе 5 тұғынша әрі төбі бар. Россия 16 тұғынша сақа әрігер 200 және ағылдар. Кіне опсайнан бұл Арктика ұстағылдар мұстарға олық сұйар. Оны көлчіті әнерпі, оны лақтақтен мұра күлларынан ағансен ұлырыр. Біддеметен мұршқа ең тоқтыр.
бултур. Брахни гитнен орто дойду зоопарка Калымана он ламаноса фехелер бир сергекеллерен сөбілер остарнан күнделуяға, отын ылжыты кәлбіт жоңанан үрінге хелер айылғаға оны зоопарка олық сұйларын тұхынан кепсетті ұтыға. Дойду көңіл тұстуға сүрін тренер Адзамбала ТДФ ан дойду Кубагар Россия составына атата. Ол күрдік сағас әріттен 2 бағыз, бейхен сетте келі яғынға дойду чемпионатын үсті күлләғ барунсы мәтәлін қағайына Ариан Тютрин, онына 6-11 келіға. Иван Ерігін Голдынға гран-при турнерін бұйылғы барунсы призера Эдуард Григорьев келді. Он яғынға 2-лі бағыз тұстуға. Ан дойду Кубага Джокускайға Триумф спорт кенегер күлін тұтар 16-17 күнігер ғытылар. Эмекендин түрттәк Василиса Кривошапкина сеттун үхіс қарға рүктеметі тұқы жағас кене күнбігінігердері сақымаққа, добаққа кемеғада әнен бербәт. Василиса Николаевналын Артур Старостин көрсен көпсетті. Сахамака уна дубака улустага курахтеге кусте гоньячунара кюн корселлер олар истерегер агам састах Василиса Николаевна оньюр боларын курдук утарлахачларыттан кимеде тулуппат. Ага, опытно кидаешь. И это как бы еще более загнало угол девушки. Если кутан. Василиса алын класска үйрене сырттағына учутала Елена Петровна үйреден такаян тахарбыт. Осылжан арас тағымна құрықтейлерге үксігер бастырете. Үйреппет учутала білігін дабар, онын кенеға мақтала мұңыра суық. Кене түреппет оғылырын қырат дәқтіріттен сақымаққа үйреппеті олейін математика предметтерегер күсті әқтірден бұ онню өйгімейіге олыс туылағын білетір. Білейін күрі Қамыты нейм білдер, досқатын тұл нейді, доқтыр, фигуралары нейм білдер. Доқ көші өйді өнер, оқтық еңгітті өнер. Василиса өймекөн нелегеттен түріттәғ, бәйтін күғынан кең тұтты бат, түйескі құсына сылжы бат ұтық күржағыз. Республика тағымна құрықты елерге әлбәқті күтті әлікер әрі өрі үйіндікі көңе сылжар. Республиканский көл бейді түнче тоғысы, екі түнче алты аллақы бар әдеудің. Бұлдырын әлдері ғылды қанды, оның қандыға берведен көлбеді. Әдік күржағасы 5 сыл анырай түгірі өмекөн әлегеттен ұлыс кенегер көхін кәлін білген қас өрібіл ақсын сұлыс дейін сақымачыттар онына дуабачыттар құлыптарығар кәлін сынылыңын атарар сөбілер өнетін ұмны бат. Артур Старостен, Сақателевиденета, өмекөн ұлуға. Мұчастағы соны мұтетіннек бігі бері бітін көтітімен, әтенге болың.